Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa k'awˇ nyi shiˉ nyi mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 10 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nyi ma zuhˆ ve leh beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Tawˆ baˬ le baˬ. Tawˆ baˬ le baˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw, iˉ shiˍ hko te ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui laˬ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lo tawˇ pa le, laˬ te ve chaw teˇ hpaˍ laˬ hpeuˆ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ gaˬ k'o, shawˉ hpaꞈ nyi laˬ awˬ caˍ awˬ suhˉ k'awꞈ hpeuˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, laˬ caˍ hk'a dehꞈ caˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ shaˉ baˬ ve, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ tawˆ baˬ piˇ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ le baˬ piˇ ve, iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hk'oˆ mvuh taˆ e ve teˇ hpaˍ k'o tawˆ baˬ piˇ a ve, maˇ daꞈ ve k'o le baˬ piˇ a ve, awˬ cehˬ daꞈ la piˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ piˇ k'oˆ ve, tawˆ baˬ piˇ a ve, le baˬ piˇ a ve k'o, chaw htu baˬ piˇ a ve maˇ heˆ. K'awꞈ gu shawˍ piˇ ve, daꞈ la tuˬ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ k'awꞈ gu te piˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Tawˆ baˬ tuˬ, le baˬ tuˬ, gu daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ maˇ la tuˬ te htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve law. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te leh g'a yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ te loˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ chi Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ taˇ te loˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 29 leh 30 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ k'o k'ehˉ baˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chi nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ k'o, te yaꞈ laˇ k'o tawˆ baˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ ve chi awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ teˇ hpaˍ chi yuˬ baˬ e ve, awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ k'awꞈ gu te leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ taˇ na. Venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ taˇ k'ai. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw kaꞈ awˬ chawˇ taˇ te. Maˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw awˬ piˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ k'oˆ ve le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, shu mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ k'oˆ ve, haˉ baˬ loˬ k'oˆ, teh loˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ loˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, maˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ baˬ, tawˆ baˬ, le baˬ, g'awˆ baˬ, baˬ taˉ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ han awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'awꞈ te, k'awꞈ yuˬ keu, daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ baˬ le baˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te, aˬ htoꞈ ma pa taw te tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve k'o, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma leh, shehˆ htaˇ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, chaw awˬ piˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chi maˇ daꞈ kehˬ chi a baˬ taˆ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, vaˇ awˬ suhˍ hk'e nyi ve kaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ yonˍ mvuh hk'e le k'awꞈ hpu la peuˬ ve, hpuˉ ehˍ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui beuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ taˍ ve, awˬ pawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ tuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'e le hpehꞈ a ve pa taw, shiˉ g'euꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve hk'e le chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, awˉ k'aˍ hk'e le vaꞈ hk'e le kaꞈ hehˉ piˇ-oˬ kaꞈ mehꞈ g'uˬ jeꞈ hk'aw tiˉ hehˉ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ la tuˬ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, chaꞈ chiˆ ve tawˇ yaw ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ taˇ te loˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ tawˆ baˬ le baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ hkawˇ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o, tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ gu shawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi hk'a maˆ cawˬ kaꞈ chi ma awˬ cehˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, miˬ hkuiˇ htaꞈ pehˆ piˇ lawˬ ve, haˉ tawˆ baˬ taˇ sheˉ lai chehˇ, haˉ gu baˬ tuˬ loˍ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te a k'o, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve co ha htaꞈ g'awˬ ce laˇ ve, yuˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ chu tcuhˍ laˇ ve, nawˬ maˇ piˇ baˬ k'o behˬ tawˆ la tuˬ yoˬ, nawˬ naˬ tuˬ yoˬ, teˇ to teˇ leh maˇ naˬ tuˬ yoˬ. Iˉ chu ehˉ tcuhˍ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o behˬ leh g'a tawˆ baˬ e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui a, a ciˉ kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ te laˇ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ tawˆ baˬ loˬ, yuˬ baˬ loˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ taˇ te, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ ma leh, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ma, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ lehˬ awˬ ha hpu htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh, awˬ ha hpu htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ oˇ ve nyiˇ ceuˬ tanˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tawˆ baˬ le baˬ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ la piˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui geh maˇ chehˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, ga laˇ shehˍ hpaˇ awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ, oˇ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi tawˆ a loꞈ a tawˆ a loꞈ a te chehˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi ve aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le te toꞈ chehˇ ve pa taw, maˇ g'a shiˉ pehˍ tuˬ, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ suh tuˬ maˇ g'a te tuˬ chi loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, 1 Hteˇsaw-la-niꞈ ka naˉ ve 5:19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ venˇbaˆ teˇ g'aˇ hteꞈ te keu chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ chi maˇ toꞈ leh, ngaˬ hui hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ tawˆ maˇ g'a ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ loˬ, tawˆ baˬ loˬ, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'a leh gu ceh piˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ toꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve chaw yaˇ htaꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te tuˬ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ aꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ, nawˬ aꞈ tzuhˬ dawˬ tuˬ, nawˬ aꞈ haiˬ ve te tuˬ, nawˬ aꞈ maˇ heˆ heˆ ve te tuˬ awˬ pon, beˬ laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ loˬ taˇ te loˬ k'oˆ gaˇ ve. Shu chawˇ maˇ te k'o, shu hk'e le maˇ nyi k'o, taˇ kaꞈ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ k'o, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon teˇ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve nawˬ ve co ha mawˇ awˬ moˍ laˇ hoꞈ hk'e tawˍ awˬ ngawˉ hpehꞈ la yoˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a deh leh yehˬ daꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ daꞈ daꞈ ve ciˇ g'a leh awˬ hk'aw leh taˇ pyawˬ te g'a k'o awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ daꞈ ve le, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ miˇ ma ehˉ yaˇ miˇ haˉ ehˉ g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh hpu shi cawˬ k'o awˬ hpawˇ maˇ heuˆ kaꞈ le, hpu piˇ a k'o chaw haˉ paˍ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ga laˇ te laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, chi hk'e ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai loˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ daꞈ loˬ. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'e tawˍ lo awˬ ngawˉ hpehꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, tawˆ baˬ loˬ, le baˬ loˬ, yuˬ baˬ loˬ maˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ yuˬ baˬ loˬ maˇ daꞈ ve, kanˉ kaꞈ baˬ daꞈ loˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ taˍ, maˇ tawˆ baˬ, maˇ liꞈ baˬ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ daꞈ ve shu mawˇ htaꞈ ca haꞈ shaˉ ve pa taw hpeuˬ cawˬ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve naˉ ne le. Hpeuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chaw shu mawˇ maˇ daꞈ ve ca haꞈ shaˉ ve pa taw, nawˬ geh cawˬ la ve pa taw nawˬ awˬ meh maˇ daꞈ ve shu geh chehˇ maˇ g'a ve, shu g'aꞈ k'oˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ nawˇ la htaˇ kaꞈ k'o, yawˇ te hpiˇ aˉ leh nawˬ geh lo la leh nawˬ g'a yaꞈ taw ve k'oˆ ve chi hpeuˬ geh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ to kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ ce k'ai tuˬ ve yoˬ. Haꞈ kaꞈ haꞈ k'ai tuˬ leuˉ leh co ha kaꞈ, bon naˆ awˬ hk'e tawˍ lo awˬ ngawˉ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ baˬ le baˬ. Daꞈ ve awˬ caˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ hk'a leh gu shawˍ piˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la leh, awˬ cehˬ kaꞈ daꞈ ve, awˬ k'aˉ kaꞈ nyi sha ve, awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ maˇ leh awˬ bon g'a ve, iˉ shiˍ cehˬ hk'e le ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ k'ai a veuˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ baˬ le baˬ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˬ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve, ngaˬ hui awˬ to g'a tawˍ daꞈ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ taˍ leh beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ gu taˍ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh ce k'ai piˇ lawˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ le baˬ baˬ taˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu shawˍ laˇ ve pa taw, awˬ hkiˉ hk'a dehꞈ gu shawˍ taˍ ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkiˉ k'awꞈ shawˍ laˇ ve hk'e, awˬ cehˬ htaꞈ k'awꞈ gu shawˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ la kehˬ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve bon hkawˇ na ve bon yehˬ lo maˇ k'ai kaꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ laˇ htaˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yawˇ peuˬ ve nyi ma shiˍ cawˬ piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, nawˬ g'a yuˬ leh g'a te ve kaꞈ hk'aw, awˬ ha hpu ve htaˇ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ k'o k'ai piˇ, nawˬ co ha g'a jehˬ kuiˬ lo k'ai htaˇ, yawˇ ve toꞈ laˇ hoˉ nawˬ g'a jehˬ htaˇ, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ. Nawˬ ve co ha g'a jehˬ kuiˬ lo k'ai teˇ yanˇ, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ, zuhꞈ baˬ piˇ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve yaꞈ htaˇ ve awˬ lawn chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ htaˇ, Jawˇmawˇ nawˬ po a shu uˉ tcuhˍ hk'aw, yawˇ awˬ to htaꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ. Nawˬ ve co ha g'a jehˬ kuiˬ lo k'ai teˇ yanˇ, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ, zuhꞈ baˬ piˇ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve yaꞈ htaˇ ve awˬ lawn chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve tawˇ